Arngut kibri kelas akam menen kan canmit na po sang bangla petrol pump na kadaw makil khayi drugs balalap liki hakate ke jaka makilawan na ka skuti ke badan number ML5T arkandai arnyo na kini ki arngut layo koro kumba 7.1 gram drugs obla thap bagi sautali ki senduk sabon hadim balayo koro kumtai na kilang ke pulet kilawan bakam yoru na kilang ke bosnong kilawan sakate ke jaka Hari ini nak kalian juga pulit kila pulang ke jung toket bar ke kurup no ya kita gi dogs ki bali akam nak ketai ka petrol pump. Kini ki angot ki belas akam kilong upita lamare ukhuno Dilip Singh ubosong ubasa apa penjabilin lan di ke bagi YouTube kata ka cakasa jung ki hari jana selong bat uwe pat ude bikas masih khun jung ubade masih ubosong basa ia ketai ka juk jaka basa upita lamare. Yang kasong gini di Slowa Kajung kamen nak jadi semua kalian tahu bah nomor bah nak ini riok bukan nak kulit boy lang ini tin bah dikulit layu apa yang kapal bukan babiang lawan riok penbat kok yang kasih gini ini ai ka buram jadi nak kalian di list di mana bah kelayak sistem hantam bah nidrok ini angut bah mat ini dong ini bah ide hidrok sih ini bat nambah jong kini ke angut berawan supply ko pa ni katman ke dia ni ne ni katlong isudak dari su teman ya kalian teman maka sistem dan lang sung kini ni sudak dari susi nalor ba kum kini kinangan supply unit rock suku ba kadeg ba wasnu ba bat ba penjat itu pun semua jeni pun semua jeni ka sinong katau le kan jong district ini dan sia ka state hi berkawai maka ini arut tidak kamu menlek ban supply sa silong atum kajing jubhat jengki dari tang kata kadang nak lengi kum kadar wasnong kum orang wasnong dan lang ne kum kinang lam yang kadong dang isu ni ai kajing sungu ya ka police department sikadeng dari president jengki dak kajing budden jengki dak ba maki gayo ban kem ne ban ai ba nak lengi dungi kum kadar wasnong ai kajing uram yaki to nang president dang ba nang nikmat nang ban rat ban khong ini kajing ai bat kun semua jengi kinyo dah kawai pat kajing im kebat semai yang ini disebut